En la fiesta de mi padre, anunciaron que debía ceder mi casa. Yo llevaba los documentos reales en el bolsillo, arrugados como mi rabia. Esa noche, el vino se tiñó de sangre invisible, y juré que el ladrón pagaría con su propia tumba. La sala principal de la finca estaba iluminada por candelabros de cristal que mi abuelo había traído de Andalucía en los años de la posguerra. El aire olía a jazmín y a humo de cigarrillos caros, a mentiras envueltas en risas falsas. Mi padre, don Javier Ruiz, yacía en un ataúd abierto al fondo, su rostro sereno como si la muerte hubiera sido un alivio. La gente murmuraba condolencias mientras devoraba canapés, pero yo solo veía llenas disfrazadas de familia. Mi tío Emilio, con su traje impecable y su sonrisa de tiburón, subió al podio improvisado junto al piano. «Queridos parientes», dijo, su voz resonando como un martillo en mi cráneo, «en nombre de la familia, anuncio que la herencia de Javier se reparte de inmediato. La casa principal, esta misma finca que nos acoge, pasa a manos de la entidad bancaria por deudas pendientes. Alejandro, mi sobrino, deberá cederla sin demora». El salón se congeló. Oí el tintineo de copas, un jadeo ahogado de mi prima Laura. Y yo, de pie en la esquina, con el corazón latiendo como un tambor de guerra, apreté los papeles en mi puño. Esos documentos no eran deudas, eran falsificaciones. Un robo orquestado por el mismo hombre que ahora fingía duelo. No grité. No lo hice porque la venganza no nace de explosiones, sino de brasas que se avivan en silencio. Me acerqué al podio con pasos medidos, el suelo de mármol crujiendo bajo mis zapatos como huesos rompiéndose. «Tío», dije, mi voz baja pero afilada como una navaja andaluza, «esto no es así. Tengo los papeles originales aquí». Extendí la mano, y el salón contuvo el aliento. Emilio palideció, sus ojos de rata escudriñando mi rostro. «¿Qué papeles? Alejandro, tu padre dejó todo en orden». Mentía, y lo sabía. Lo había visto en las sombras de su estudio semanas antes, firmando con tinta fresca sobre pergaminos que devoraban nuestra historia. La casa no era solo ladrillos y viñedos, era el alma de los Ruiz, construida con sudor en las colinas de Toledo, donde mi bisabuelo había plantado las primeras olivas después de la guerra civil. Perderla era como arrancarme el corazón. La multitud se arremolinó, murmullos convirtiéndose en un zumbido de avispas. Mi madre, viuda fresca con el velo negro aún húmedo de lágrimas, se acercó tambaleante. «Alejandro, hijo, no es el momento». Pero yo la ignoré. Desplegué los documentos sobre la mesa del buffet, las firmas de mi padre garabateadas en azul, sellos notariales intactos. Aquí está. Ninguna deuda. Solo traición. Emilio se recompuso, riendo como si fuera una broma de borrachos. «Falsificaciones tuyas, muchacho. La ley hablará». Pero en ese instante, vi el pánico en sus ojos, el de un hombre que sabe que su imperio de mentiras se desmorona. Esa noche, mientras el ataúd de mi padre se cerraba, juré que no descansaría hasta que Emilio Ruiz, mi sangre traidora, perdiera todo, su nombre, su fortuna, su cordura. Los días siguientes fueron un torbellino de abogados y sombras alargadas en las oficinas de Madrid. La finca, con sus viñedos que se extendían como venas abiertas bajo el sol de Castilla, se convirtió en un campo de batalla invisible. Yo, Alejandro Ruiz, de 35 años, mecánico de profesión pero heredero por derecho, me instalé en la buhardilla que una vez fue mi refugio de niño. Desde allí, con vistas a los olivos centenarios, planeaba mi contraataque. No era un hombre de libros ni de salones elegantes, mis manos callosas olían a aceite y metal, fruto de años reparando motores en un taller mugriento de las afueras.
Pero la muerte de mi padre me había despertado algo primitivo. Un lobo que dormía bajo capas de resignación. Emilio no era solo mi tío, era el hermano menor de mi padre, el que siempre había envidiado el favor del viejo. Recordaba las cenas familiares en la gran mesa de roble, donde Emilio contaba anécdotas de sus viajes a Barcelona, sus negocios en importaciones de vino francés que olían a engaño. Mi padre, con su bigote canoso y su risa ronca, lo toleraba por sangre. Pero yo siempre había visto la grieta, la forma en que Emilio desviaba miradas cuando se hablaba de herencias, o cómo sus dedos tamborileaban impacientes sobre la mesa. Ahora, con Javier bajo tierra, Emilio había dado el golpe. Había falsificado deudas con un banco corrupto. Amigos suyos de la época de Franco que aún manejaban hilos en las sombras del poder. Llamé a mi prima Laura esa misma semana. Ella era el puente, la mediadora involuntaria en esta guerra familiar. Hija de Emilio, de 28 años, con el cabello negro como el mío y ojos verdes heredados de una abuela gitana. Laura había sido mi confidente en la infancia. Jugábamos entre los viñedos, robando uvas maduras y soñando con escapar de la finca opresiva. Pero el tiempo la había moldeado, ahora era abogada en un bufete de Toledo, casada con un banquero anodino que la hacía infeliz. Alejandro, ¿qué demonios pasó en la fiesta? Me dijo por teléfono, su voz temblorosa. La invité a la finca, y llegó al atardecer, con un vestido rojo que contrastaba con el gris de las nubes. Caminamos por el sendero de cipreses, el viento susurrando secretos entre las hojas. Le mostré los documentos, explicándole cómo Emilio había alterado los registros catastrales, inscribiendo hipotecas ficticias a nombre de la familia. Mi padre no es un santo, admitió ella, mordiéndose el labio. Pero esto es ruin. Él dice que tu padre le debía dinero de viejos préstamos. Mentira, por supuesto. Mi padre nunca pedía, daba. Le conté de las noches en que Javier me enseñaba a leer mapas de viñedos, de cómo había rechazado ofertas de Emilio para vender parcelas. Laura dudó, su lealtad partida como un cristal roto. Ayúdame, le supliqué. Encuentra pruebas en su estudio. Ella accedió a regañadientes. Y esa noche, mientras yo vigilaba desde la oscuridad, Laura irrumpió en la casa de Emilio en la ciudad. Horas después, me envió un archivo, correos electrónicos, transferencias bancarias a cuentas offshore. El nudo se apretó en mi estómago, no era solo robo, era un plan meticuloso, orquestado durante meses mientras mi padre agonizaba de cáncer en silencio. Pero la rabia no era limpia. En las madrugadas, solo en la buhardilla, me asaltaban los demonios. ¿Y si Emilio tenía razón? ¿Y si mi padre había ocultado deudas para protegerme? El alcohol ardía en mi garganta. Visiones de mi infancia destellando, Emilio llevándome a caballito en fiestas pasadas. Su risa genuina antes de que la codicia la torciera. Lloré esa noche. No por debilidad, sino por el peso de lo que vendría. La venganza no es un fuego rápido, es un veneno lento que corroe al que lo bebe tanto como al objetivo. Al amanecer, con resaca y determinación renovada, llamé a un detective privado, un viejo conocido del taller llamado Ramón, ex policía con cicatrices de la ETA. Encuéntrame todo, le dije. Y no dejes testigos. Los días se convirtieron en semanas de acecho. Seguí a Emilio por las calles empedradas de Toledo, viéndolo entrar en cafés con banqueros de corbata floja, susurrando tratos en mesas ocultas por cortinas de terciopelo. Una noche, lo vi con una mujer, no su esposa, mi tía Carmen, sino una rubia despampanante de unos 40, riendo en un bar de Elches cerca del Alcázar. Celos ajenos, pero útiles. Tomé fotos, notas, piezas de un rompecabezas que armaría para destruirlo.
Laura me avisó de una reunión familiar inminente. El testamento oficial se leería en 2 semanas. Prepárate, me dijo. Él no se rendirá. Y yo, mirando el horizonte donde el sol se hundía en sangre, respondí, ni yo. La finca parecía más grande en la soledad, sus muros susurrando ecos de risas pasadas. Caminé por los viñedos al anochecer, pisando tierra que conocía mis secretos. Allí, bajo un olivo torcido, cavé un agujero pequeño y enterré una copia de los documentos falsos que había encontrado en el estudio de Emilio. No por Perenoye, sino por Ritual, un juramento silencioso a la tierra que me vio nacer. El sudor me empapaba la camisa, mezclado con lágrimas de furia contenida. Mi padre me había enseñado a ser hombre de honor, no de rencores. Pero el honor se pisotea cuando la sangre te traiciona. Esa noche, soñé con él, Javier, joven y fuerte, regañándome por una pelea de niños con Emilio. La familia es un río, hijo. Fluye, pero no se divide. Desperté con el corazón hecho trizas, sabiendo que yo sería la presa que lo rompería todo. Ramón llamó al día siguiente con noticias. Emilio tenía deudas reales, no ficticias. Jugaba en casinos de Marbella, apostando fortunas que no tenía. El banco no era víctima, era cómplice, cubriendo sus pérdidas con la hipoteca de nuestra casa. Está al borde, jefe, gruñó Ramón por el teléfono. Un empujón y cae. Planeamos el primer golpe, anónimamente. Filtré las fotos de la amante a mi tía Carmen. No por crueldad gratuita, sino por sembrar duda, por hacer que el castillo de naipes temblara desde dentro. Carmen, una mujer devota y frágil, me llamó llorando esa tarde. Alejandro, ¿es verdad, tu tío? Fingí sorpresa, consolándola como a una hermana. Tía, reza por nosotros. Colgué, el veneno extendiéndose. Emilio sentiría el primer pinchazo, y yo saborearía el miedo en su voz cuando nos viéramos de nuevo. Pero la trama se complicaba. Laura me confesó, en un café escondido de la plaza Zocodover, que Emilio la había presionado para que me convenciera de firmar la cesión. Dice que eres inestable, que el taller te ha vuelto paranoico. Sus ojos verdes brillaban con lágrimas no derramadas. ¿Lo crees? Ella negó con la cabeza, pero la duda era una semilla plantada. La abracé, sintiendo su temblor, y por un instante, deseé que todo fuera un mal sueño. Pero no lo era. Esa noche, solo en la finca, afilé una navaja vieja de mi padre, no para matar a uno, sino para recordarme que la justicia tiene filos. El viento aullaba afuera, como un coro de almas vengativas, y yo susurré al vacío, Emilio, tu fiesta termina pronto. La lectura del testamento fue un teatro de máscaras en el notario de la calle Comercio, un edificio barroco que olía a cera y secretos centenarios. Llegué temprano, con el traje negro de la finca ajustado como una armadura, los documentos reales en una carpeta de cuero gastada. Emilio ya estaba allí, flanqueado por 2 abogados de mirada rapaz, su rostro una máscara de piedad fraterna. Laura se sentó a mi lado, su mano rozando la mía en un gesto de solidaridad frágil. Mi tía Carmen faltaba. El escándalo de las fotos la había confinado a su cama con migrañas y rosarios. El notario, un hombre enjuto llamado señor Vargas, carraspeó y comenzó a leer la voz monótona de la ley sobre el papel amarillento. Al hijo mayor, Alejandro Ruiz, se le lega la finca principal y los viñedos adjuntos, libres de cargas. El salón se tensó como un arco. Emilio se inclinó adelante, sus nudillos blancos sobre la mesa. ¿Qué? Eso no puede ser. Hay deudas pendientes, firmadas por Javier. Vargas alzó una ceja ceñuda. Ninguna deuda registrada en los archivos oficiales, señor Ruiz.
Estos son los documentos presentados por el difunto. Extendí mi carpeta. Y el notario la examinó con lupa, asintiendo. Emilio explotó. Falsos. Mi hermano me debía Miles. Préstamos verbales de los 80. Su voz cruda, sin el barniz de la fiesta, revelaba al animal debajo. Los abogados murmuraron. Laura se encogió. Y yo mantuve la calma. Mi pulso un latido constante de triunfo contenido. Salimos a la plaza soleada, donde vendedores ambulantes ofrecían castillas y el Tajo serpenteaba plateado abajo. Emilio me interceptó antes de que pudiera subir a mi viejo Seat. Sobrino, hablemos como hombres. Su aliento olía a coñac matutino. Ojos inyectados en rojo. Lo seguía un bar cercano. Las tabernas del Lince, con mesas pegajosas y retratos de toreros en las paredes. Pidió 2 brandis, y mientras el camarero servía, espetó: tu padre era un mentiroso. Me robó el negocio del vino en los 90, y ahora tú sigues su juego. Mentiras sobre mentiras. Le conté lo que sabía, las transferencias, la amante, las deudas de casino. Su rostro se contorsionó, no en negación, sino en rabia pura. Eres un chivato. ¿Laura te lo dijo? Esa niña es una traidora. Agarró mi solapa, y por un segundo, vi al niño que una vez admiré, ahora envejecido en amargura. Lo empujé, no con fuerza, sino con la precisión de quien ha medido golpes en talleres sucios. La casa es mía, tío. Renuncia a tus reclamos, o te arrastro al barro contigo. Salió tambaleante, mascullando maldiciones, y yo me quedé bebiendo solo, el brandy quemando como ácido. Victoria pírrica, el sabor era ceniza. Llamé a Ramón esa tarde. Acelera. Encuentra el talón de Aquiles. El río, un sonido áspero como grava. Ya lo tengo, jefe. Su amante es la clave, se llama Isabel, viuda de un Kenstrachter que Emilio arruinó. No es solo diversión, ella sabe de los fraudes. Isabel vivía en un ático modesto de la Abda, de la Reconquista, con vistas al río que mentían sobre su prosperidad. La vigilé durante días, viéndola salir con bolsas de supermercado barato, su belleza marchita por preocupaciones. Una mañana lluviosa, la abordé en el portal, paraguas en mano como escudo. Señora, sé quién es usted. Y lo que Emilio le prometió. Sus ojos, azules y cansados, se agrandaron. La invité a café en una terraza cercana, y habló un torrente de resentimiento. Emilio la había seducido con promesas de dinero para salvar su herencia, pero solo le dio migajas y mentiras. Me usó para firmar papeles, para blanquear sus deudas, confesó, lágrimas mezclándose con la lluvia en sus mejillas. Le di una grabadora pequeña. Graba todo. Y cuando estés lista, te ayudo a salir. La traición se ramificaba. Laura me visitó en la finca esa noche, trayendo cena de tapas del pueblo, jamón ibérico y tortilla que sabía ahogar. Comimos en la cocina, bajo la luz amarilla de una bombilla colgante. Y ella rompió el silencio. Papá me amenazó. Dice que, si no te convenzo de vender, me deshereda. Su voz se quebró, y la abracé, sintiendo el calor de su cuerpo contra el mío. Un consuelo prohibido. No lo hará. Mentí. Eres más fuerte que él. Hicimos el amor esa noche, no por lujuria, sino por desesperación, 2 almas perdidas en la tormenta familiar, buscando anclas en piel ajena. Al amanecer, con ella dormida a mi lado, el peso de la culpa me aplastó. ¿Estaba usando a Laura como Emilio usaba a Isabel? La venganza devoraba todo, incluso lo puro. Ramón trajo pruebas irrefutables una semana después, videos de Emilio en el casino de Marbella, apostando joyas de mi tía, firmando pagarés con el nombre de mi padre. Lo confronté en su oficina,
Un antro de humo y archivos desordenados en el centro de Toledo. Firma la renuncia. O esto va a la policía. Blandí una carpeta con copias. Y él se hundió en su silla de cuero agrietado, envejeciendo 10 años en minutos. Alejandro. Por piedad. Tu padre y yo teníamos pactos. Él sabía de mis vicios. Revelación parcial, mi padre había encubierto deudas pasadas de Emilio. Un lazo de sangre que ahora me asfixiaba. No es piedad lo que busco, respondí. Es justicia. Salió con la renuncia temblorosa en mano, pero sus ojos prometían guerra. La finca revivió tenuemente. Planté nuevas olivas con jornaleros locals, la tierra respondiendo a mi toque como un amante herido. Pero las noches eran infiernos, pesadillas de mi padre ahogándose en deudas ficticias. Emilio riendo sobre su tumba. Bebía demasiado. El vino de la bodega convirtiéndose en néctar de olvido. Laura se distanció. Llamadas esporádicas cargadas de silencio. ¿Estás bien?, preguntaba. Nunca lo estuve, confesaba yo. Y en el fondo, la duda crecía. ¿Valía la ruina de un hombre la ruina de mi alma? El primer contraataque de Emilio llegó sutil. Rumores en el pueblo. Alejandro está loco. Como su madre. Susurraban en el mercado. Mi taller perdió clientes. Facturas impagadas acumulándose. Resistí. Pero el aislamiento mordía. Una noche, solo en la buhardilla, encontré una carta anónima bajo la puerta: abandona la finca o Laura paga. El pánico me invadió. Un yugo de hierro. Corrí a su apartamento en la ciudad, encontrándola empacando maletas. Suba a México con su marido. Mintió al principio. Pero lloró, confesando: Emilio la había chantajeado con fotos nuestras, íntimas, robadas de su teléfono. No puedo más, Alejandro. Esto nos destruirá a todos. La abracé en la penumbra, jurando protección. Pero en mi mente, el lobo aullaba: hora de escalar. Llamé a Ramón: encuentra a los acreedores de Emilio. Haz que aprieten. Esa noche, mientras Madrid dormía, orquesté llamadas anónimas a los casinos, revelando su identidad. Al amanecer, su mundo comenzaba a resquebrajarse, y yo, con el corazón envenenado, saboreaba la primera gota de sangre. El verano de Castilla cayó sobre la finca como un manto de fuego, el sol cocinando la tierra hasta que crujía bajo los pies. Los viñedos maduraban, uvas hinchadas de jugo dulce que contrastaba con la amargura en mi boca. Emilio se replegó, pero no rendido. Sus movimientos eran como los de una serpiente herida, coilín para el golpe fatal. Laura se fue a México con excusas de vacaciones, pero sus mensajes eran ecos huecos: te extraño. Cuídate. Sabía que Emilio la había forzado, un peón en su tablero. Yo, aislado en la finca, me convertí en mi propio carcelero, patrullando los límites con un rifle de caza que mi padre usaba para conejos. No para hombres. Ramón trajo más munición. Isabel, la amante, había grabado conversaciones enteras. En una cinta, la voz de Emilio, ronca por el tabaco, admitía: Javier firmó esos papeles en su lecho de muerte. Estaba drogado, el pobre diablo. Mi mundo se tambaleó. ¿Drogado? Mi padre, el león indomable, reducido a eso por su hermano. Corrí a la buhardilla, desenterrando el diario de Javier de un cajón secreto. Páginas garabateadas en los últimos meses. Emilio viene cada noche. Me obliga a firmar. El cáncer me debilita, pero no mi voluntad. Alejandro lo sabrá algún día. Lágrimas calientes surcaron mi rostro. Rabia y duelo entretejidos como raíces. No era solo robo, era asesinato lento. Un fratricidio disfrazado de tinta y promesas. Confronté a Isabel en su ático. La lluvia de agosto azotando las ventanas como dedos impacientes. Ella me recibió con un vaso de vino tinto.
su bata de seda resbalando de hombros cansados. Lo grabé todo por venganza propia, dijo, reproduciendo la cinta en un viejo reproductor. Oí detalles sórdidos como Emilio había inyectado morfina extra en las venas de mi padre para aliviar el dolor, pero en realidad para nublar su mente y forzar firmas. Era mi cuñado, sollozó Isabel. Pero él me prometió la mitad de la finca si lo ayudaba a falsificar. Le di dinero del taller, lo poco que quedaba, y un pasaje a Barcelona. Desaparece. Y envía las cintas a la policía cuando yo diga. La policía de Toledo era un nido de favores viejos. Emilio tenía amigos allí. Inspectores de la era pre-democracia. En vez de denunciar, filtré fragmentos a un periodista freelance, un tipo llamado Diego que frecuentaba mi taller por reparaciones baratas. Esto es dinamita, silbó él, ojos brillando como un niño con juguetes. 2 días después, un artículo en El País local, escándalo en herencia toledana, fraude familiar o asesinato. Emilio llamó esa noche. Su voz un siseo venenoso, retira eso, Alejandro, o te entierro vivo. Reí, un sonido amargo. Ya estás enterrado, tío. Solo falta la lápida. Pero el contraataque fue feroz. Mi taller ardió una madrugada. Llamas devorando herramientas y sueños acumulados en latas oxidadas. Los bomberos lo achacaron a un cortocircuito, pero yo olí el queroseno en el aire. Emilio no firmaba, escalaba. Laura regresó de México, demacrada, con moretones en los brazos que culpó a un accidente. Papá me encontró, susurró en la finca, acurrucada en mi regazo. Amenazó con matar al bebé que no existe. Su confesión me heló, estaba embarazada. No de su marido, sino de mí. Alegría y terror colisionaron en mi pecho. Lo protegeremos, juré, besando su vientre invisible. Pero el miedo era un nuevo jugador. Susurrando dudas, ¿podía yo ser padre en esta guerra? Reforcé la finca, cerraduras nuevas. Perros guardianes de un vecino granjero. Ramón instaló cámaras, un ojo electrónico vigilante. Una noche, capturamos a 2 matones locals merodeando los viñedos, enviados por Emilio para persuadir. Los até a un olivo, navaja en mano, y les grabé confesiones, el señor Ruiz paga bien por sustos. Los liberé con moretones, no sangre, pero el mensaje fue claro. Emilio respondió con abogados, demanda por difamación, alegando que yo había forjado las cintas. El juzgado de Toledo se convirtió en circo. Flashes de cámaras cegando entradas. Vecinos chismorreando en misas dominicales. En medio del caos, visité la tumba de mi padre en el cementerio de la Escalinata. Lápidas torcidas como dientes en una sonrisa macabra. Me arrodillé en la tierra húmeda. Flores marchitas en la mano. Lo siento, padre. Debería haber visto antes. El viento trajo ecos de campanas. Y juro que oí su voz, no por odio, hijo. Por justicia. Me levanté renovado. El duelo transmutado en acero. Llamé a Diego, publica todo. Las cintas. Los videos. Las deudas. El artículo nacional explotó al día siguiente. Titulado El fratricida de los viñedos. Con fotos granuladas de Emilio en el casino. Mi padre demacrado en su lecho. Emilio contraatacó en lo personal. Envió a mi tía Carmen a la finca. No para reconciliarse, sino para suplicar. Entró cojeando. Artritis en las rodillas. Ojos hinchados de llanto crónico. Alejandro, por Dios, detén esto. Tu tío está destruido. Perdió la oficina. Los amigos lo evitan. La invité a té en la sala. Candelabros apagados, testigos mudos. Tía, él mató a mi padre lentamente. Ella negó, cruzando el pecho. Era amor torcido. Javier le debía la vida. Emilio lo salvó de la ruina en los 70. Otra capa, mi padre había sido jugador en su juventud.
Emilio el que pagó deudas con su herencia. El ciclo de traiciones se cerraba. Un nudo gordiano familiar. Carmen se fue con promesas vacías, pero plantó semilla. ¿Y si yo era el villano? Laura dio a luz prematura esa semana. Un niño diminuto llamado Javier en honor al abuelo. Lo sostuve en el hospital de Toledo. Su llanto un himno frágil. Y el mundo se redujo a esa carita arrugada. Lo protegeré, le susurré. Pero Emilio no paraba, jeques suyos borraron archivos del taller. Mi reputación en cenizas digitales. La finca, mi bastión, se sentía asediada. Sombras moviéndose en los bordes de la visión. Planeé el clímax en la bodega, entre barricas de roble que susurraban historias de vendimias pasadas. Ramón y yo trazamos el mapa, atraer a Emilio a la finca con una oferta falsa de tregua. Usa a Laura como cebo, sugirió él. Ella accedió. Voz firme por primera vez por nuestro hijo. La trampa se tendió, y yo esperé en la oscuridad. El rifle cargado, el corazón un tambor de guerra. La venganza culminaba, pero el precio. El precio era un abismo que aún no veía. La noche de la tregua fingida. La finca se vistió de neutralidad, mesas con queso manchego y vino de la casa. Luces tenues en el patio de grava. Invité a Emilio por carta. Sellada con cera roja como sangre, hablemos por la familia. Por Javier. Él llegó al crepúsculo. Solo. Su silueta encorvada contra el cielo púrpura. Un rey destronado en pantalones arrugados. Laura lo recibió en la puerta. Su figura postparto envuelta en un chal de lana. El bebé dormido en una cuna cercana. Papá, entra. Por favor. Él la miró con ojos húmedos. Un destello de arrepentimiento o cálculo. Hija, ¿por qué esto? ¿Él nos destruirá? Entramos en la sala. El ataúd imaginario de mi padre flotando en el aire. Ser divino. El mismo que Emilio había intentado robar. Y brindamos por paz. Sus manos temblaban al alzar la copa. Venas prominentes como mapas de ríos secos. Alejandro. Retiro la demanda. Solo quiero. Redención. Mentira. Detectada en el tic de su mandíbula. Hablamos de infancia, veranos en los viñedos. Mi padre enseñándonos a podar olivos. Risas que ahora sonaban huecas. Laura lloraba en silencio. Su lealtad un campo minado. Firma esto, dije, deslizando la renuncia final sobre la mesa. Él la tomó, pluma en mano, pero vaciló. Tu padre me traicionó primero. En el 78. Vendió mi parte del negocio a franceses. Me dejó en la calle. La confesión brotó como paz de herida vieja. Mi padre, el héroe, había jugado sucio para salvar la finca de la quiebra familiar post-Franco. Emilio, joven y ambicioso, había sido el chivo expiatorio. Lo odié desde entonces. Gruñó. La morfina fue piedad. Para acabar con su sufrimiento. No piedad, venganza diferida. Laura jadeó, retrocediendo. Papá, asesino. Él se levantó, rostro contorsionado. Tú no sabes nada. Niña. Todo por la familia. En ese caos, Ramón emergió de las sombras, esposas en mano, grabadoras zumbando. Policía en camino. Señor Ruiz. Por fraude y homicidio involuntario. Emilio rugió, lanzándose sobre la mesa, copas volando como metralla. Forcejeamos en la grava del patio, puños chocando contra carne familiar, sangre mezclándose con tierra. Te mataré. Siseó, sus uñas arañando mi cuello. Lo derribé de un golpe al hígado. Años de taller forjando mi fuerza. Laura gritó, el bebé despertando en llanto. Ramón lo inmovilizó, rodillas en su espalda. Sirenas aullaron en la distancia, luces azules tiñendo los viñedos. Emilio, esposado en el suelo, me miró con odio puro. Esto no acaba, sobrino. La sangre llama a la sangre.
Lo arrastraron. Y yo colapsé contra un olivo. El mundo girando en vórtice de adrenalina y vacío. La policía se llevó declaraciones esa noche. Flash de cámaras iluminando la finca como un escenario maldito. Laura me abrazó. Nuestro hijo entre nosotros. Un triángulo frágil en la tormenta. Su acabó, murmuró. Pero el sueño fue intranquilo, visiones de Emilio en celda, planeando. Y mi padre juzgándome desde el más allá. Al amanecer, el inspector jefe, un veterano con bigote gris, me visitó. Pruebas sólidas, señor Ruiz. Pero hay complicaciones. Su tío alega coacción. Y menciona deudas tuyas en el taller. Otro giro, Emilio había plantado evidencias falsas contra mí. Facturas infladas para lavado de dinero. El yugo se invertía. Ahora yo era el sospechoso. El juicio preliminar fue un circo en los tribunales de Toledo, con periódicos sensacionalistas devorando cada detalle. Emilio, desde su celda, orquestaba a través de abogados caros, testigos pagados jurando que yo había forjado documentos, que la quema del taller fue autosabotaje por seguro. Laura testificó contra él, voz temblorosa pero firme, revelando chantajes y moretones. Mi padre es un monstruo, dijo, y el salón jadeó. Mi tía Carmen apareció, espectro en velo negro, suplicando clemencia, era mi esposo. Perdonadlo. Su testimonio dolió más que puñetazos, pintó a Emilio como víctima de un hermano tirano. Mi padre el verdadero villano. Yo tomé el estrado, sudor perlando mi frente bajo luces implacables. No busco su muerte. Mentí. Solo justicia. Mostré el diario de mi padre, páginas que cortaban como vidrio. El juez, una mujer severa de 60, frunció el ceño. Señor Ruiz, su familia es un pozo de serpientes. Procederemos a juicio completo. Salí exhausto, la finca esperándome como amante celosa. Ramón me advirtió, vigila las espaldas. Emilio tiene aliados fuera. Esa noche, un tiro silbó en la oscuridad, incrustándose en la puerta de la buhardilla. No mató, pero rozó, advertencia de sombras. Laura y el bebé se mudaron temporalmente a casa de una amiga en Madrid, por seguridad. Sus llamadas eran bálsamo, vuelve pronto, amor. Somos más fuertes. Pero la soledad me devoraba. Noches en vela con el rifle al lado, fantaseando represalias. Isabel reapareció, no como aliada, sino como fantasma. Emilio me contactó desde la cárcel. Dice que te matará, o a tu hijo. Pánico puro, un nudo en las entrañas. Reforcé seguridades, pero el miedo era interno. ¿Había despertado un ciclo interminable? Mi padre había traicionado a Emilio, Emilio a él, yo a ambos. La venganza no liberaba, encadenaba. En las semanas previas al juicio, visité a Emilio en la prisión de Ocaña, un monolito gris al sur de Madrid. A través del cristal, su rostro era una máscara de huesos, barba descuidada. Viniste a regodearte, escupió. Negué. A entender. Habló entonces, un monólogo febril de pobreza postguerra, de mi abuelo favoreciendo a Javier, de amores perdidos en la juventud. Te pareces a él, Alejandro. Duro por fuera, roto dentro. Por primera vez, vi al hombre, no al monstruo. Firma la paz, le dije. Por Laura. El río, amargo. Demasiado tarde. Pero hay algo que debes saber. Sobre tu madre. El guardia cortó la visita, pero las palabras se clavaron como espinas. Mi madre, muerta en un accidente de coche cuando yo tenía 10. O eso creí. Emilio había insinuado secretos. Un hilo suelto en el tapiz familiar. Llamé a Ramón, investiga el accidente de mi madre. Resultados llegaron como bomba, no accidente, suicidio. Encubierto por mi padre para proteger la familia. Y Emilio. Había estado al volante esa noche,
Borracho tras una pelea con Javier. Colisión intencional. Perdonada por sangre. El mundo se derrumbó. Mi venganza. Construida sobre pilares falsos. Temblaba. Regresé a la finca. Ebrio de revelaciones. Y destruí la sala. Sillas volando. Cristales rompiéndose como mi cordura. ¿Todo por nada? Mi padre. El encubridor serial. Laura llegó al amanecer, encontrándome en ruinas. Cuéntame, suplicó. Lo hice. Y ella lloró conmigo. Nuestro hijo testigo mudo. No cambies de rumbo, dijo. La justicia es ciega, pero tú no. Pero el veneno se extendía. Dudaba de todo, incluso de mí. El juicio se acercaba. Un huracán en el horizonte. Preparé mi testimonio final, pero el twist acechaba. Un cuchillo en la oscuridad. El día del juicio amaneció con niebla espesa sobre Toledo. El Tajo oculto como un secreto enterrado. El Palacio de Justicia bullía de reporteros y curiosos. Un enjambre atraído por el escándalo de los Ruiz. Fratricidio. Incesto velado. Traiciones que olían a telenovela pero cortaban como realidad cruda. Entré flanqueado por Ramón y un abogado pro bono. Mi traje nuevo sintiéndose como sudario. Laura esperaba dentro, con el bebé en brazos. Su presencia un faro en la tormenta. Emilio fue traído en grilletes, demacrado pero con ojos de halcón, escudriñando la sala como un general en batalla perdida. El fiscal, un joven ambicioso con corbata roja, presentó las pruebas, cintas, documentos, testimonios de Isabel y jornaleros que habían visto a Emilio rondar la finca en las noches de mi padre enfermo. Señoría, esto no es disputa familiar, es crimen premeditado. Mi turno llegó al mediodía. El estrado un patíbulo de madera pulida. Juré verdad. Voz firme pese al nudo en la garganta. Relaté la fiesta, los documentos, la quema del taller, el tiro en la noche. No busco su cabeza, solo que pague. La sala murmuró, Fleshis cegando. Luego, Emilio tomó la palabra. Su defensa un torrente de victimismo, mi hermano me robó todo. La morfina fue misericordia, no asesinato. Y Alejandro. Él inició esto con mentiras. El twist golpeó como rayo en el turno de testigo sorpresa. Mi tía Carmen subió, no como suplicante, sino como verdugo. Emilio es culpable, declaró, voz quebrada pero acero. Pero Javier también. El accidente de mi hermana, la madre de Alejandro, no fue suicidio. Emilio la mató, borracho, y Javier lo encubrió por vergüenza. Jadeos colectivos. Mi mundo fracturándose en vivo. Recordé Fleshis, el coche destrozado. Mi padre consolándome con mentiras. ¿Por qué ahora?, preguntó el fiscal. Carmen miró a Emilio con odio antiguo. Porque me cansé de callar. Él me pegaba. Me humillaba. Esto es mi venganza también. Emilio se derrumbó en su asiento, sollozando como niño. Mentirosa. Fue un accidente. Javier lo dijo. Pero las pruebas surgieron, informes policiales enterrados, testigos silenciados por el viejo. El juez llamó receso. La sala un caos de susurros. Laura me encontró en el pasillo, pálida. Dios, Alejandro. Tu madre. La abracé. El bebé llorando entre nosotros. Un coro de dolor. Cambia todo, murmuré. Mi padre no era héroe, era cómplice. La rabia se transmutó en algo más oscuro, autodesprecio. Vengaba a un fantasma falso. El juicio se extendió días. Veredictos parciales cayendo como guillotinas. Emilio fue condenado por fraude y homicidio involuntario. 20 años. Sin fianza. Gritó al ser arrastrado, Alejandro. Esto te perseguirá. La casa es maldita. La sala aplaudió. Pero yo sentí vacío. Gané la finca. Intacta. Pero pagué con ilusiones rotas. Laura y yo nos mudamos temporalmente a Madrid. El bebé creciendo en un apartamento en Purcell.
lejos de viñedos embrujados. Intentamos normalidad, paseos por el retiro, cenas de paella casera. Pero las noches eran minas, pesadillas de mi madre gritando. Emilio riendo en sombras. Ramón me advirtió de repercusiones, acreedores de Emilio vinieron por mí, alegando deudas compartidas. Vendí parcelas de viñedos para pagar, la finca menguando como mi alma. Laura sufrió depresión postparto, culpándose por su sangre. Soy como él, sollozaba. La consolaba, pero el abismo crecía. Una carta llegó de la prisión, Emilio, arrepentido o manipulador. Confesando, tu madre me sedujo, Alejandro. Fue pasión prohibida. El accidente culpa compartida. Javier nos separó. Más veneno. Dudas royendo. Confronté a Carmen por teléfono, dime la verdad. Ella admitió, mi madre y Emilio habían sido amantes. Un affair que Javier descubrió, llevando al choque fatal. Encubrimos por ti, niño. El ciclo se cerraba, traición generacional. Yo el heredero de pecados. Decidí quemar el diario de mi padre. Cenizas esparcidas en el Tajo como exorcismo. Pero el clímax residual vino en una visita a la finca. Solo. En el sótano. Encontré cajas selladas, cartas de mi madre a Emilio. Pasionales. Prometiendo huida. Lágrimas calientes. Rabia ciega. Destruí todo. Llamas devorando papel como devoraban mi cordura. Corrí afuera, gritando al cielo estrellado, porque Laura me encontró allí, al borde del colapso. Basta, amor. Ven de la finca. Empecemos de cero. La idea aterrorizó y liberó. Pero el destino intervino, un comprador anónimo ofertó el doble del valor, insistiendo en anonimato. Ramón investigó, no Emilio, sino un consorcio ligado al banco corrupto. Quieren silenciar, gruñó. Rechacé, atrincherándome. La presión escaló, vandalismo en los olivos, veneno en el pozo. La finca sangraba, y yo con ella. En una noche de tormenta, el clímax estalló. Intrusos irrumpieron, máscaras cubriendo rostros, cuchillos brillando. Luché en la cocina. Mesa volcada. Sangre mía y ajena salpicando azulejos. Ramón llegó a tiempo. Disparos ecoando como truenos. 2 heridos. 1 muerto el jardinero local. Traidor pagado. La policía acordonó. Titulares nacionales. Guerra sangrienta en Herencia Ruiz. Laura huyó con el bebé a Barcelona. Por ahora. Solo. Vendado en el hospital. Juré fin, vendería todo. Desaparecería. Pero el twist final acechaba. Un eco de Emilio, la sangre llama. Meses después del tiroteo. La finca era un cascarón hueco. Viñedos marchitos por negligencia y veneno residual. Vendí por una fracción. El dinero apenas cubriendo deudas y terapia para Laura. Nos mudamos a un pueblo costero en Valencia. Casas blancas encaladas y mar Mediterráneo lamiendo playas de guijarros. Intentamos renacer, yo abrí un taller pequeño de reparaciones náuticas. Manos engrasadas por salimotores marinos. Laura ejerció como abogada freelance, equilibrando pañales y expedientes. El pequeño Javier gateaba en erines doradas. Su risa un antídoto parcial al veneno familiar. Pero las sombras seguían. Cartas de Emilio desde prisión. No arrepentidas, sino proféticas, la maldición de los Ruiz te alcanzará. Tu hijo lo sabrá. Las quemaba sin leer, pero el miedo se filtraba en sueños, visiones de mi madre ahogándose en el Tajo, mi padre firmando sentencias eternas. Laura notó mi distancia. Noches en vela fumando en el balcón. Háblame, suplicaba. Lo hice. Confesando dudas sobre su lealtad, había filtrado ella info a Emilio en México. Herida. Lloró, eres tú el paranoico ahora. Como él. La grieta se ensanchó. Discusiones convirtiéndose en silencios helados. El clímax póstumo llegó en Navidad, 2 años después.
Un paquete llegó sin remitente, fotos antiguas. Mi madre joven abrazando a un Emilio sonriente. Mi padre en segundo plano con ojos de traidor. Dentro. Una nota, la verdad duele más que la bala. De tu tío. Pánico ciego. Revisé cerraduras. Llamé a Ramón jubilado en Galicia. Pero leal. Es él. Desde dentro. Quieres romperte. Confronté a Laura, sabías. Ella juró ignorancia. Pero encontré un teléfono viejo en su cajón. Mensajes borrados a un número carcelario. Solo lo visitaba por cierre. Sollozó. Mentira o verdad. El puente se rompió. Huí con el niño a la finca abandonada. Un peregrinaje masoquista. Las ruinas susurraban, olivos secos como esqueletos. Bodega inundada de ratas. En el sótano, bajo escombros, hallé la caja final, testamento oculto de mi padre. No para mí, sino para Emilio. Si muero antes, la finca es tuya, hermano. Por las deudas que te debo. Falsificación suprema, mi padre había planeado todo. Suicidándose con cáncer acelerado por píldoras. Culpando a Emilio para protegerme de la ruina financiera real. El twist definitivo, yo era el peón. Vengando un sacrificio no pedido. Lloré hasta el amanecer. El sol naciente tiñendo ruinas en oro falso. Llame a Laura, vuelve. Es hora de sanar. Ella llegó, arrepentida. Y quemamos las fotos juntos. Cenizas al viento marino. Vendimos lo último. Mudándonos a Andalucía. Tierras de mi abuelo. Empezando un viñedo pequeño con uvas de perdón. Emilio murió en prisión de cáncer irónico eco. Su última carta un garabato, perdóname. La quemé sin leer. Años después, con Javier adolescente, le conté la historia no como drama, sino lección. La venganza es un río que ahoga al que cava el canal. Él asintió, ojos como los míos, y plantamos un olivo nuevo. La familia renace, cicatrices como raíces profundas. Pero en noches de luna llena, oigo ecos, risas traidoras, promesas rotas. La casa de las cenizas arde aún, en el alma, recordándonos que la sangre perdona, pero no olvida. No busqué más justicia, la dejé al tiempo, ese juez imparcial. Y en el viñedo andaluz, bajo sol benigno, encontré paz frágil, no victoria, sino supervivencia. Porque en el drama de los hombres, el verdadero clímax es elegir no caer.